Ay, napakaingay. Hindi makaantay. Yan, hindi makaantay. O, ayan na, amo nyo. Ayan na, ayan na. Eh! Hindi makaantay. Yan lang naman maingay dyan, yung malaki na yun. Siya lang maingay. Oh, Dalmatian, na wala naman tuldok-tuldok. Oh, anong pangalan niyan? Nanak ko na. Alikot naman nila anak ko eh, kaya nagtatagal eh. Bibigyan kayo lahat. Wait a minute, Mr. Postman. Wait, Mr. Postman.